Ok, amigos del canal. Mira, antes de empezar a soldar, por eso aquí andan unos platinos que andan aquí en mi yunque. Por eso les decía que es muy importante apuntar. Mira, por ejemplo, este platino que es diferente al que estamos trabajando. Tiene varias entradas y no todos llegan, unos llegan arriba, uno llegan en medio, uno llegan abajo. Por eso es muy importante hacer apuntes. Aquí está otro, ¿cómo es? Este trae un poquito menos, creo. Así, pero también se tienen que hacer apuntes para evitarnos problemas, ¿no? Aquí también otro que es diferente, no todos son iguales. Parece que son iguales, pero no, amigos. Entonces, si lo pone en una posición que no es, no va a funcionar la lavadora. Entonces, ahora sí vamos a empezar a soldar porque ya localicé mis platinos. Ya localicé mis platinos para soldar. Ok, me vamos a empezar a soldar. Entonces, logré de mi yunque, logré localizar este platino aquí a la izquierda. Este es el que tenía, está muy... Ya... De hecho, si lo lijara a lo mejor funciona, pero pues ¿para qué? Teniendo este, ¿no? Este va a aguantar la carrilla aquí. Entonces, vamos a poner el que le dio el canutillo este. Primero hay que presentarlo, ¿no? A ver. Vamos a checar así. A ver, no, pues queda muy largo. Hay que marcarlo y lo vamos a ir recortando poquito a poco. Vamos a marcarlo con el mismo desarmadorcito este. A ver, este queda, hay que cortarlo. Vamos a cortar para adaptarlo aquí a la medida. Aquí. Seguimos avanzando aquí con la represión del platino. En la parte de abajo, si lo podemos poner así de esta forma. Aquí tiene dos formas. Es la parte donde va la flechita que la corté, ¿no? De preferencia hay que dejarlo por abajo, ¿no? Aquí lo estoy ajustando para que quede a la línea de esto, el desarmadorcito. Aquí. Aquí lo recortando. Ya cuando estemos seguros que va a quedar en la línea, ya entonces sí lo podemos soldar. Vale más que nos perdamos 10 minutos a ajustarlo, 5 minutos, lo que sea necesario para poder soldar, para no andar desoldando. Por ejemplo, aquí le faltaba para abajo, miren. Ahí está, hay que ponerlo así. Lo que no quede, tiene que quedar espacio. Lo podemos poner para arriba y para abajo. Ya cuando esté seguro, entonces sí lo solda, ¿no? Es lo que voy a hacer aquí de una vez. Amigos, una vez que ya que estemos seguros que vamos a soldar, vamos a poner aquí. A ver, voy a empezar a soldar de aquí. Si es necesario a veces y tiene duda, hay que desoldarlo y volverlo a unir otra vez, ¿no? En caso de que no solde bien, siente usted que no quedó bien. Hay que calentarlo bien. Ahí está. Una pistolita, pues se me echó a perder y no la he comprado, la verdad. Necesito volver a comprar la pistola, pues calienta muy suave con la pistola. Entonces lo vamos a meter un ratito y se deshaga la soldadura. A ver, necesito limpiar aquí. A veces tiene que estar limpiando uno aquí con la... Está limpiando así la escoria para que solde mejor, ¿no? A ver, aquí voy a echar más soldadura. Minucioso esto, pero un poquito queda. Hace que nomás por un lado tiene. Si se extiende bien la soldadura, no le eche por abajo, porque se pasa a veces de un lado a otro. Todos los excesos hay que quitarlos, hay que pulirlos, ¿no? Ya me quedó aquí, a ver. Ahí está. A ver, se le puede echar un punto por acá por atrás. Si usted quiere, lo puede echar, pero lo puede dejar así también. Pero se le puede echar un poquito, lo echar un poquito aquí. Minucioso hacer esto, minucioso. Ahí está. Ahí está. Ya ahorita nomás así, a grandes rasgos así es, ¿no? Y ahorita nomás lo pulimos con el esmeril con mucho cuidado, ¿no? De no llevarnos los plásticos de corbata. Entonces, ya quedó mucho mejor que como estaba. Estaba bien feo. Estos también los tengo que cortar y hacer lo mismo. Así, ¿no? Para que queden los tres plateados de la mejor manera posible, ¿no? Donde reciben toda la carga aquí para el lavado fuerte. Entonces, continuamos. Ya ando aquí con el platino número 2 que voy a cortar, ¿no? Lo ando adaptando. Ese que siempre es bueno ponerlo de esta forma, en la parte del platino, en la parte de abajo, para que no vaya a estorbar cuando venga el ensamble en medio, ¿no? Este ya lo soldeo, ahorita le pego una lijada ahí, pero ya lo último hay que pulirlo los tres con un esmeril así con mucho cuidado. Entonces va a adaptar esta, hay que tener cuidado que no pegue para ni un lado, que no esté ni muy abajo ni muy arriba. Centrarlo lo más posible. Ya cuando tenga la seguridad lo solda. Se me pasó lo que le iba a decir, pero que le iba a comentar aquí. Pero bueno, entonces hay personas que nomás se dedican a arreglar los timers, sería un oficio, no tanto arreglar la lavadora, sino arreglar el timer. Si a usted le interesa arreglar timers,
lo primero que hay que hacer es comprar unas 5 lavadoras de compuesta y tenerlas ahí. Y hacer ensayo, desarmarlo, que tenga toda la experiencia de desarmar. Como por ejemplo este que está aquí. Desarmarlo y volverlo a armar. Este también lo tenemos que arreglar de plástico. Este es un poco más complicado. Lo tienen que hacer y es mucho más complicado que este metálico. Todo es más complejo. Pero primero tiene que dominar el metálico para luego pasar a este. No puede empezar con este, es como la secundaria, preparatoria. Primero es el otro, el más sencillo. No puede ir de así, pues luego ir a aquel, porque si no domina el metálico no va a poder arreglar aquel. Estas son como las bases para reparar el timer. Es algo así, pero mucho más complicado aquel, ¿no? Bueno, entonces voy a terminar de soldar aquí. Ya está listo para soldar aquí. Ok, entonces vamos a soldar el platino número 2. Hay que tener paciencia. Hay que calentarlo, lo voy a agarrar. Con paciencia todo puede ser, amigo. Ahí está. Es buena esta lavadora Kenmore. Kenmore de reloj. Si usted va a comprar lavadora estos días, compre una Kenmore de reloj, transmisión sin banda, directa o acoplada. Por ejemplo, este reloj que le decía que tiene 25 años. Después de 25 años se puede reparar, amigo. Fíjense nomás. Es muy difícil que una tarjeta de lavadora moderna dure tanto tiempo, ¿no? Y que encima la pueda reparar. Bueno, entonces voy por el platino número 3 aquí. A veces es necesario, por ejemplo aquí, porque no todos los platinos vienen igual. A veces se puede rebajar un poquito, así lijarlo. Si siente que va a estar rozando, hay que rebajarlo así poquito. No mucho, ¿no? Cualquier cosita. Por el otro lado también, para que no vaya a pegar o algo, ¿no? Muy mínimo. No lo lije de más porque hay problemas. Ahí está, por ejemplo aquí, ahí quedó. Así de sencillo. Ok, amigos del canal, ya soldé los 3 platinos aquí. Estos ahorita no les metí el esmeril, los empecé a lijar. Y con la pura lija, así, lija 100. Tienen así. Hay que lijarlo por aquí. Hay que lijarlo por acá. Ahí está, amigos. Y luego también hay que tener cuidado de nivelarlo, ¿no? Porque hace mucho queda muy resaltado uno por arriba o muy para abajo. Ahí lo va a ver usted de manera que queden en línea así también, ¿no? Todo lo más centrado posible. Y con eso ya va a estar listo. Ustedes están operativos, ¿no? Quedaron suaves, no son nuevos los platinos, ¿no? Pero pues quedaron en buenas condiciones. Lo más... Es muy difícil de que quede exacto. Se queda un tantito, un milímetro ahí. Aún así trabaja. Nomás que se retrasa un poquito el tiempo, ¿no? Pero están operativos. Estos están listos ya. Bueno, vamos a seguir con la parte número 2, que sería lo del medio. Ay, me quemé, amigos, ahorita por estar aquí así, grabando unas cosas aquí. Agarré el de así, hirviendo. Me quemé la mano ahí. A ver estos, ¿cómo están? Hay que cambiar los 3. Normalmente cuando se afecta el de abajo, se afecta el de arriba también. Necesito conseguir 3 platinos de esto, porque estos creo no basta lijarlos. Es más, como les decía, es más que lijarse aquí. Bueno, entonces continuamos. Ok, medio del canal. Esta es la parte media, ¿no? Es el ensamble 2, ensamble del medio. Estos 3 platinos los voy a cortar. Aquí ya conseguí yo unos de los que tengo de yunque. A ver, están así, tan poquitos son los... Nos enfrentamos a un problema los técnicos, que no podemos irlos a comprar porque no hay, pues, de la labor de segunda mano que se compran descompuestas. Pues de aquí se tiene que cabalar uno, porque no hay más, no hay más, pues. Entonces vamos a hacer lo misma operación, cortar y soldar acá, ¿no? Estos 3 aquí. Entonces continuamos. Aquí de igual forma, amigos, si están muy dañados los platinos, hay que cortar, nada de lijar. Hay que cortarlos y hacerlo, buscar, por ejemplo, aquí el platino. A ver, aquí está el que vamos a poner. Hay que irlo ajustando aquí a la medida, si no, a ver, me está dando perdido en la cámara, que así. Y procura dejarlos a la línea, lo más pegado a la línea posible, ¿no? Por ejemplo, está cargado para allá. Así, hasta que ya estemos seguros dónde va a quedar. Ya le hacemos, yo le hago este corte aquí con el desarmadorcito, lo marco. Para que quede para poderlo cortar de ahí, ¿no? Nomás que estas pincitas que compré en la ferretería, es de corte diagonal. Pensé que eran corte recto, el corte diagonal. Ahí está. Ahí vamos a ir adaptando, cortando hasta que nos quede a la medida así. Algo así. Y ya vamos a poner el coplecito metálico, ¿no? Coplecito metálico que quitamos al principio, ¿no? Algo parecido así. Este nomás representativo, ¿no? Porque no quedaría así, ¿no? Ponerlo, ajustarlo. Y algo así. Ahí lo vamos a ir dando, ¿no? Por ejemplo, aquí está muy salido.
Hay que cortarlo, hay que voltearlo a veces si es necesario. Como se force menos, ¿no? Porque se nos puede quebrar el platino desde la base, entonces sí estamos en problema. De la forma que esté menos forzado. A ver, creo que aquí quedarían así. Esta es la mejor manera que queden aquí así. Algo así. Tratar de seguir que siga la misma línea del platino, que no se desvíe tanto, ¿no? Que quede de la mejor manera posible. Entonces lo vamos a ajustar para soldar aquí. Amigo, ya logré centrar aquí el platino, parece que ahí está, hermano. Algo así tiene que quedar, hermano. Algo así, lo más así, cuando él lo tiene lo más centrado posible, que esté lo más seguro posible, entonces se puede soldar con toda la seguridad del mundo de que no hay problemas. Bueno, entonces vamos para allá. Amigos, aquí de igual forma ya corté. Lo corté totalmente. Este también no hay que hacerlo aquí como les decía. Hay que ajustarlo, centrarlo. Cuando ya esté totalmente seguro, entonces sí lo solda, ¿no? Porque hay que estar, se broma un poquito uno en lo que lo centra. Porque si lo hace así nomás a la brava va a quedar chueco, amigo. Y cuando lo arme va a fallar la lavadora. No va a hacer los ciclos, va a tener que abrir todo en reversa. Vale más que dure un día si necesario haciendo esto. Hasta que ya quede, todavía lo solda y ya va a quedar machina ahí. Entonces continuamos. Ok, amigo del canal, entonces le voy a poner una pulida aquí porque tiene mucho exceso de soldadura. Ok, amigo, así me quedó así pulido. Me siento encandilado con esta luz que tengo aquí, pero bueno. Se pule por los lados, ¿no? Hay que darle más todavía que un poquito así. Ahorita vamos a cortar este también. Este así más o menos calculando. Casi todo abajito de la mitad se corta. A ver, este también agarrarlo así y cortarlo así. Nada de lijarlo, nada. Hay que cortarlo y adaptarlo a manera que nos quede el otro que por aquí lo tengo. A ver, por aquí anda el otro platino. Aquí está. Ahí lo vamos a adaptar y que nos quede igual como lo hemos hecho con nosotros. Algo así. Y ahí va a trabajar bien. Continuamos. Amigos, en el empalme del medio creo que lo mejor es ponerlo así de esta forma, miren, ¿no? Que nos quede así aquí tengo, ¿no? Quedaría ¿cómo es aquí? Con la abertura hacia arriba. Así de esta forma. Exactamente de esta forma como lo tengo. Que la abertura quedaría hacia arriba, ¿no? Este sería el empalme del medio. Y aquí nos va a faltar soldar desde el medio y santo remedio. Aquí, ¿qué me falta? A ver, este está muy abajo. Hay que darle un poquito para arriba. De manera que entre en la línea, así, ¿no? Así hay que subirlo, bajarlo. Hacerlo. Dale para abajo. Mucho cuidado. Ahí está. Algo así. Hay que embromarnos un poquito hasta que quede en la línea aquí. Ok, amigo, una que hemos terminado. Si no tiene usted el esmeril, hay que limarlo. Tenemos que limar así. Con el esmeril, si no hay más, con la lija, para quitarle toda la escoria por los lados, para que a la hora de armar que no nos vaya a estorbar aquí, ¿no? Vamos a lijar por aquí, vamos a lijar por acá también. Ahí está listo la parte número 2, el ensamble número 2. Este lo voy a pulir, amigo, todavía aguanta, parece que aguanta el de aquí, el último aquí. Voy a lijar con una lija muy finita. Entonces continuamos para reparar el de la parte superior, el empalme número 3. Este platino último de la izquierda, amigo, lo iba a cambiar, pero todavía va a aguantar, amigo. Este sí lo voy a lijar, como que todavía aguanta la pastilla. Lo voy a lijar y así lo voy a poner. Entonces ya estamos listos para ensamblar aquí. Acá está el otro, ¿no? Ahorita vamos a empezar a armar el platino. El platino reloj para armar toda la carrocería. Esta soldadura salió muy buena, amigo. La he comprado en Steren. Es muy suave esta soldadura. A ver, no viene, que encandila aquí la luz. Viene por acá. Ah, ya se borró las características del grosor. 60-40, diámetro 1 milímetro, dice ahí. No sé si sirva como si lo quisiera comprar usted. Algo está gruesecita. Hay una que está demasiado delgada. Esta tiene tiene el grosor perfecto, ¿no? Bueno, entonces continuamos para empezar a armar ahí. Ok, amigos del canal, pues llegó el momento de pegarnos. Vamos a usar el poder del goterito con la loca. Vamos a echarle así con la loca. Machina, discreción aquí. Ok, entonces como está limado, el empalme 1, vamos a encimar el empalme 2. No quité el tiempo, ¿no? Ahí está el tiempo, esa línea de tiempo que está ahí. En ocasiones hay que quitarlos. Ahorita como es 1,
Y aparte es una sola pieza, lo dejé ahí. Hay que asentarlos. Hay que presionarlo, asentarlo y checar aquí desde un principio que estas estén blanditas. Estos plastiquitos no tiene que estar apretado. Tiene que estar blandito, porque si desde aquí no está bien, va a haber problemas. Todos están bien. Ok, entonces tiene que estar muy blandito. Hay que presionarlos hasta el fin, así machine. Y hay que meterlos de una vez, todo lo que se pueda, hasta donde entre, así con ganas, así. Ahí está. Ok, vamos a ponerle el tercer empalme. Lo mismo, ¿no? Vamos a echarle el cola loca. Si nos alcanza. Y pega de locura, amigo. Entonces vamos a poner el ensamble. Ya trae unas guías aquí, amigos. No creo que se entra totalmente en el vacío. Aquí tiene una guía, amigo. Esta es una bolita plástica aquí. Aquí tiene aquí y otra acá, ¿no? Entonces no. Aquí también esta trae otras guías. A ver, esta escoria plástica hay que quitarla, amigo. Me va a estorbar. No me he dado cuenta hasta ahorita. Pinza de naranja. ¿No la ves por ahí? Voy a quitar esta escoria porque si no va a estorbar. No me había fijado. Tiene que quitarse y no va a estorbar a la hora de ensamblar. Es la escoria que hace cuando perfora la broca. Ok, amigo del canal, ya quité la escoria que estaba ahí. Entonces vamos a sentarlo así. Ok. Ahí está. Como tiene las guías este es más fácil, amigo. Lo vamos a sentar y hay que dejarlo presionado. Le puedo poner una pinza de presión aquí, amigos, ¿no? Y dejarlo de perder una media hora ahí. Yo compré este tipo mini sargento, trooper. Está suave este mini sargento aquí para sujetarlo. Y hay que dejarlo de perder una media hora aquí. Vamos a apretar y que no quede, pues no lo va a apretar así toda la fuerza del mundo, ¿no? Pero sí que quede presionado para que se pegue machine. Bueno, ahorita continuamos porque lo vamos a dejar aquí pegado una media hora por lo menos. Si puede más, una hora. Si tiene tiempo, hasta 2 horas lo puede dejar, ¿no? Pero con media hora es suficiente. Entonces continuamos.